Kërëthäno jat ke röt, cath ke rɛm dït de tɔŋ, tiɛm agen ë Yecu, ë walun ë ŋɔ̈ɔ̈r, Kërëtho Bɛ̈ny ë Malëŋda, ë duŋ ŋɔ̈ɔ̈r de tɔŋ, yakë wo röt ŋiɛm në ŋaar wei, aye wo röt ke, Kërëthäno ya ke röt da jɔt, cath ke rɛm dït de tɔŋ, tiɛm agen ë Yecu, ë walun. Raan ye rin ke Yecu cɔɔl, aye cath tɛ̈n kan, Kërëthäno thɔ̈ɔ̈rke, yakë jarac tiam, cɔɔt de lɛc ë cieŋ cɔk yuɛɛk, cieŋ de rɛɛc ku luɛth, mɛ̈thkuɔ yakë lɛc dït cɔl lɔ, yakë diɛt kuɔn ket, Kërëthäno da jɔt, cath ke rɛm dït de tɔŋ, tiɛm agen ë Yecu, ë walun ë ŋɔ̈ɔ̈r. Nhialic ë kanitha de, cath cï rɛm de tɔŋ, mɛ̈thkuɔ mɛ̈thku röthda, biɔthku kɔc cï thiëëc, wɔ cï lëu ke tɛ̈m ë kɔ̈u. Wɔ ye kuan töŋ rëër. Në akuma në nhiëër, Kërëthäno ya ke röt da jɔt. Tiɛm agen ë Yecu. kën acie cieŋ. Kanitha de Yecu, wël ke Yecu cï ke lueel, acie mär bï lëu, acie riɛl riëëc atɛ̈n kan lëu, dum kanitha piny. Kërëthäno ya kërda jɔt, cath ke rem dït de tɔŋ. Ye magɛ̈r Yecu, ë walun ë ŋö? Jat ke röth wek kɔc ë rëër, ya ke man ë rem, yuku man ë dïnda, dïn töŋden de tiam, dɔ̈ɔ̈r ku lɛc ku riëëu ëya, abuk yen mathiɛɛi, dïn de Melek, dïn de, dïn piɛth nhial ku piny. Kërëthäno ya kërda jɔt, cath ke rem dït de tɔŋ. Ye magɛ̈r de ye, ë walun ë ŋö? Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Awut ke Bɛ̈nydït, anɔŋ kɔc diäŋ ca ke tïŋ. Wek ca ke loor, ku wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ɛn nyan kuɔcduɔ̈n Ayak, Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, ɛn cï la bɛ̈n, ba wɛ̈t de Nhialic, ba bï share kenë awut ke Nhialic. Yen ka ca bɛ̈i tënë ye köölë. An Nhialic de paan nhial aya dhuɔ̈k lɛɛc në kɔc cï ke muk wei, agut cï thaa, yïn ku ɣɛn, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët yadë, cïn wɔɔk bɛ mat nïïm ye thaa cït thaa, buk röt bɛ miëth wɛ̈t de Nhialic. Wɛ̈t de Nhialic ë miëth de pïïr, ku ka ye Nhialic de paan nhial ye lueel, yen ke miëth buk ya kɔɔr ë thaa thok ëbɛ̈n. Awär miëth de pïïr de guɔ̈u, yen ke bï Yecu Kërtho, bï yen piny nɔm ëtënë, bï bɛ̈n, ku bï wɔɔk, abɔ̈ ke yen ye miëth, abɔ̈ ke yen ye jirai. Yen ke ke ɣɔn ye lueel, ku ke kën kɔc deet yic apiɛth. Ɣɔn yen e lueel ku lueel an ke ŋadï, an ke miëth bɔ̈ paan nhial, kën mïth ke Itharel, akën ke deet yic ba Nhialic de paan nhial ë wɔ kony. Ka cu deet yic man ade ke yen Yecu Kërtho, e yen ke miëth de pïïr, yen ke wɔ bï kony, yen ke wɔ bï bɛ̈i bei rɛɛc yic, rɛɛc cï wɔ nɔ̈k, ku rɛɛc tɔ̈ ke cï wɔ luaak, ku rɛɛc tɔ̈ ke cï wɔ paak, kenë Awada. Awada Nhialicda. Yen, ee kë piɛth arëët, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ye thaa cït thaa, yen wɔ Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc, në kë cïn wɔ muk wei, ku kë cïn wɔ bɛ mat nïïm ye thaa. Nhialic de paan nhial, ë ya bɛ thiëëc, wɔ ba ke kɔn muɔ̈ɔ̈th, Nhialic de paan nhial, nɔŋ mäth piɛth yen kɔc muɔ̈ɔ̈th tɔ̈ Bible yic. Ë ya bä thiëëc ku dɔ̈ɔ̈r, ya bɛ̈n ënɔŋ week, nɔŋ yen man ye tɔ̈ athɛɛr ku athɛɛr wadä. Ku ke ya bï nhuɔɔm ku cieŋ, bï ya tɔ̈ kenë Nhialic Wuɔ̈ɔ̈da athɛɛr ku athɛɛr wadä. Amin. Amin. So, awut ke Bɛ̈nydït, këden ben wɔ röt miëth ye köölë, buŋden ben wɔ röt miëth thïn ye köölë, atɔ̈ buŋ Nyuɔ̈th. Ee Nyuɔ̈th cök dïïtë, cök dïïtë 6. Nyuɔ̈th cök dïïtë 6, ciɛɛr abuk gɔl ë cök thiin ë 9, ku wɔ bï la kɔ̈ɔ̈c ë thökde. Thökde ë cök 12. 7. An bï la tueŋ, an bï la tueŋ kenë Bible da, ku ka ba ciëër, na tɔ̈ Bible kenë yïn, ke ka buk kueen ëtök. Ku na liu kenë yïn, ke yïn ba kuany cök. Wɛ̈t de Nhialic ajam, alueel, ana ye cä duŋ de dhïc kuek. Kan ŋëm tiip, tiip ke kɔc, në kän de köc thar. Kɔc cï nɔ̈k në wɛ̈t de Nhialic, ku në lëk cï ya lueel. Ku yïkë cööt në cɔ̈t dït jamkë. Ye anana, yïn dupiööc, yïn man la jik, ku ye yiic, bïn kɔc cieŋ tiɔp nɔm luɔk, luk. Ku ye na bïn riɛmda guɔ̈ɔ̈r. Go ŋɛk në keek, go ya yiɛ̈n alanh ɣer tök. Ku yöök keek ye bïk yök ë ke lɔ̈ŋ ë määth. Agut të ben aluɛɛk kɔ̈k ye luui kenë keek ëya, ku wɛ̈t amɛ̈thken, kɔc bï ke nɔ̈k cï keek, kan dhiɛl piny. Guɔ nyin jɔt, guɔ nyin jɔt, wën kuek en aduŋ de dhetem. Go naŋ aluɛɛk, luɛɛk dït, ku cɔl aköl ë cut, abï ciët alanh de cuɔl de nhiëm col, ku wël pɛɛi rɔt në cï riɛm, ku löny kuel nhial, löny ke piny, cï löny ye ŋaap löny, ke kën guɔ luɔ, të yïïr yen në yom dït, të yïïr yen në yom dït. Go ka nhial wuɔ̈c, go ka nhial wuɔ̈c wei, ë ke dol, ë ke duɔl, cï man de kitam duɔl. Ku kuur dït ëbɛ̈n, kenë tuur ëbɛ̈n, aake cï wuɔ̈c, aake cï wuɔ̈c wei në ɣönken. Go malëk ke tiɔm nɔm, ku wɛ̈t ke malëk, ku bänydït, ku acï bäny, ku miriir, ku aluɛɛk ëbɛ̈n, kenë kɔc lääu, gokï röt lɔ thiaan në ɣaar ke kuuric, ku në kur ke kur dït yiic. Ku yöökkë kur dït ku kur thii. Ye mat ke wɔɔk, ye mat ke wɔɔk, ku thian ke wɔɔk, mat ke wɔɔk ku thian ke wɔɔk në yenyin, yen man ye rëër në thööny nɔm, ku në ɣök de nyɔk. Aköl dïtken de ɣök ëbɛ̈n, ku ye ŋa bï kɔc ya, ku ye ŋa bï kɔc ya lëu? Ciëëda ë kɔc ëtënë, ë kënë ca kueen ëtënë ë wɛ̈t de Nhialic, ku Nhialic de pan nhial aye leec. Amen. So wa wut ke Bɛ̈nydït, buŋ nyuɔɔth aca lueel wäär, ku lueel yen ka ban wëët thïn. Na yïn ye raan, yïn tɔ̈ nïn wäär can ke wëët, ke ka nyic man adë ke an tɔ̈ cök dhetem. Cök 1, agut cï cök 5 acan ke wëët, ku ɛn cï bï bɛ la thïn arëët. Na ye raan yïn kën wëët kënë ke piŋ, ke yïn lëu ba yïn encourage, acan ba lɔ YouTube diɛ̈ nyin. Anɔŋ YouTube, na luɔi ye Google ku luel Ayaŋ Ajak YouTube, ë ka bɔ̈ nhial, ku tɛkde acï lëu bï bɛ̈n nhial ya. Because an cie popular, Acïn kɔc juëc cï YouTube diɛ̈ prescribe. So na kën ye yök, ke yen ka, ku na ca ye yök, ke piɛth arëët. Të cïn e yök, ke yïn bï ka can ke wïït thïn, aba ke yök. Aba yök buŋ Nyooth cök dït 1, cök dït 2, agut cï cök ŋadï, agut cï cök 6. Ke yen, an cï bï la thïn arëët, but ë summary thiin koor, ë nɔŋ kɔc wä liu. Buŋ Nyooth, ë Nhialic de paan nhial en ke nyuth wɔɔk thök de pinynhom. Ka bï bɛ̈n, ben pinynhom ke riääk. Tom ciɛ̈t man ɣɔn ë dhaman ë Noa, ë cï lueel ku lueel piny abï riɔ̈ɔ̈k nhom ë pïu. Ku ke cï lɛ̈k Noa, ku ke cï kɔc, acï Noa acï la lɛ̈k kɔc. Ku yen ke ke loi rɔt ye köölë. Nhialic de paan nhial, ë piɔ̈u thök ë mɛnh raan, ka ye mɛnh raan ke looi, so yen akɔɔr bï pinynhom, akɔɔr bï riɔ̈ɔ̈k. Ku ka le wɔɔk të ben pinynhom riääk thïn. Cï man ɣɔn cïn dham kɔc ke Noa cï lɛ̈k kek ka bï riɔ̈ɔ̈k pïu. So yen man a le wɔɔk të ben pinynhom, të ben riääk thïn. Ku yen ke buŋ Nyooth, yen ke buŋ Nyooth. Ku ka cï lɛ̈k wɔɔk, ku luel Kërëthänooi, akɔɔr bï kakë bï ke nyic. Ë buŋë, alueel buk nyic. Ɛn ku yïn. Na ye Kërëthäno cï Nhialic gam, ë ka lueel lë ë buŋë raan ye kueen, aye yen athiɛɛi. Ku raan yen ŋadï, ku raan wël ke buŋë ye ke piŋ, ku looi keek, raan ë yadä abï thiɛɛi. So wa wut ke Bɛ̈nydït, kitam acie kitab abac. Ë kitam nɔŋ ë ca thiɛɛi, ku ke kitam nɔŋ ë ka dïr bɔ̈. Ku wɔɔk wɔ cï kɔɔr bï bu ciɛ̈r kɔc ke Noa ɣɔn. Kɔc ke Noa go deŋ tuɛɛny bï röt jäl yök ke ke muɔu. Ë kënë acuk kɔɔr. Yïn ku ɣɛn acuk kɔɔr. Yen ke ke yen wɔɔk buŋë, yen ke ke ler wɔɔk abï. Acan bï mïth ke Nhialic bï piŋ, ku bï tɔ̈ ke ke cï röt guiir. Nhialic de paan nhial yadä, ë kanitha acï wɛ̈ɛ̈t arëët. Ë kanitha acï wɛ̈ɛ̈t, ku lueel lë, raan acï lueel bï kɔc, alueel raan bï këpiɛth aa looi abï anɔŋ ariɔp. So ke ka ke lueel Bible ke ke anɔŋ ë ariɔp, anɔŋ ë ariɔp. Go ya kɔc cï ɣet agut cï kööl ciëën abï naŋ ariɔp. Go ya kɔc cï tiam ŋadï ë tɔŋic abï naŋ ariɔp. Ariɔp, ka ariɔp ka acïn Bible ke jam thïn. Ŋadï këdäŋ ë kanitha yiic. Kɔc abï ke yiën nhïïm, ŋadï, rinku abï ke gɔ̈t ë kitam ë pïïric. Ku kɔc abï ke yiën nhïïm göl de pïïr. Ku kɔc kɔ̈k abï ke yiën alɛ̈th ɣer. Ku ka buk tïŋ alë. Alɛ̈th ɣer, alueel raan cï ya yiën alɛ̈th ɣer, ë raan bï ya cath kënë yen, ku ke raan cï tiam, ku ke raan cïn rin ke gɔ̈t ë buŋ pïïric, ë kitam pïïric, ku ke raan bï ya lɛ̈k wun man adë, ke yen raan acie raan bï jai wun nɔm, ë raan ben bï gam wun nɔm. So ke ka ka acie käŋ abac, ke ka lueel ë buŋ keek. Aa ka piɛth arëët ë nɔŋ kɔc cï Nhialic gam. Aa ka bï ke la yöök, aa riɔm, abï ke la yöök. Në kööl ciëën ku ka buk tïŋ, aca guɔ tïŋ nhial, ke ka ke ne cuk ke kueen. Ke yen ë kitap, acuk piŋ wäär man adë, ke ka nɔŋ kitam mu nyɔk ke ye cien. Ku kitam ë nueet, aye thoŋ Jiëŋ, aye cɔl aduɔ. Aduŋ ë nueet thok në adök ke dhorou. Ë nueet thok adök ke dhorou. Ku limde, yen ke ye nyuɔɔth ka bï bɛ̈n ëkööl ciëën, ku riääk ben piny nɔm riääk. O ke yen, an cï bï bɛ la thïn arëët, lakin adöŋ tueŋ, yen ka ba jath thok ëmääth, ku an cï bï tɔ̈ thïn arëët. Adöŋ tueŋ ë raan adhuɔm. Luel a raan adhuɔm abï bɛ̈n, ku ka bï kɔc bï dhom. Ku ë door, aye mïth ke Israel ke ka bï ke bï dhom. Ku ka cien ë buŋ Daniel acien jam thïn arëët, Na ba time yök, ke yïn kuen buŋ Daniel cök dït 9. Yïn bï ciëër aba gɔl ë cök thiin 20, aba la thök. Ku cök ciëën ke 20 ee ye nyuɔɔth yen raan bï bɛ̈n. Raan bï bɛ̈n, abï bɛ̈n ke ye raan jam, ye raan ë dɔ̈ɔ̈r. Ku ka bï mïth ke Itharel abï mät abï looi kenë keek. Cïman wäär cïn Yecu Kërtho cïn mät looi kenë wɔɔkë, yen abï mät abï looi kenë mïth ke Itharel. Ku na cï mät looi kenë mïth ke Itharel, acan Itharel abï tɔ̈ ke ye raan cï guɛɛr ë tɔŋ, ku yen abï bɛ̈n ke ril arëët. Ku raanë, ee raan ben jɔk lur ye yic. Jɔk acï bï dhiëth cïman ɣɔn cïn Yecu Kërtho dhiëth. Ee raan ben jɔk lur ye yic, ku ka bï raanë abï control. Abï raanë abï control. Abï raanë alɛ looi kënë ku looi kënë ku looi raanë, ku je raanë je cɔl ye yen, yen cï riɛɛr ya. Ku ke jɔk yen ke lur kɔc ye. Awut ke Bɛ̈nydït ke kakä ayieth. Ja ku tiip aye lur ë mɛnh raan guɔ̈p. Acan keek acïn guɔ̈p. So keek aye lur ë mɛnh raan yic. Ku lek mɛnh raan, lek cä loi ke kɔɔrkë, bï mɛnh raan bï looi. Yen ke tɔŋ loi ke man ku ka kuc mɛnh raan. Yen ka yen Nhialic de pan nhial jam ku luel bäk bei thïn. Bäk bei në ke yiic, bäk bei në ke yiic. Ke yen ke jakä, acï lɔ mɛnh raan guɔ̈p, ke ka ye lɔ jam mɛnh raan nɔm. Ee jam ku dhuk këde alɔ bï ciɛ̈r ke yïn jam. So, akɔɔr bï kɔc nyïn tiit ka ye jam kɔc nhïïm. Ke ka ye gɔ̈k kɔc nhïïm, ke akɔɔr bï kɔc nyïn tiit keek. Na ye gɔ̈kden ye gɔ̈k rac, ka kɔɔr bï kɔc dɔ jäl ë kecök. Can Nhialic de pan nhial, yen ke të yen rɛɛc bɛ̈n thïn kënë. Ba wɛ̈r ke luel jɔk, bï raan bï piŋ, ku ler ku le looi. Ee kënë ya rɛɛc, ku aye Nhialic ye luel yïn, yïn cï mat wën ke kɔc ka. Cawathin ke ai malaika cï löny. Ku ke löny no, a ke löny pan nhial. Yöŋ cï rɔt looi, aluel atɔŋ ë rɔt looi, ku ka buk la piŋ ɣön kɔ̈k. Ku ka cï Yecu Kërtho acï lueel yadë ë buŋ ë ŋadï, ë buŋ Luk. Aluel an cï Catan ë cä tïŋ ke löny pan nhial cï wiël ë diŋ. Ku ke ɣɔn cɔu yen, kënë ke malaika ka. Ku cï löny no abɛ̈n piny nɔm ëtënë. Ku na cï bɛ̈n piny nɔm ëtënë, ke piny nɔm ëtënë yen ka dhom ke kɔc thïn. Ku tɔŋ loi ke lui ke Nhialic, ee mɛnh raan yen ka lui ke use. So yen akɔɔr bï kɔc ya careful. Yen ke të luɛth ke kɔc wei. Ku na ca bɛ̈n nɔŋ Nhialic, yen ke yen Yecu Kërtho lueel bär nɔŋ ɛn. Ku yïn ba kony. Can ɛn ku yïn wɔ cï riɛɛr. Wɔ cï riɛɛr lëu ben wɔ tiam. Ben wɔ jɔŋrac tiaam wɔ pɛ̈i aliu. Ku jɔŋrac ee tiaam wɛ̈t ë Nhialic. Aca wɛ̈t ë Nhialic nyic, ken ka yïn la nyic ka ye jɔk, ku cawathin ye ke looi, acï thöŋ kënë ka ke Nhialic, ku yen ke të yïn la nyic man ade ke tɔ̈ kënë yïn, acï bɔ̈ nɔŋ Nhialic. Yecu Kërtho cï lueel thoŋde, alueel ka nɔŋ tiip cï lɔ bï, ka nɔŋ spirits cï lɔ bï, ku ka ke cï jäl nɔŋ ɛn. So cï lɔ bï no, a lɔ bï ku ka lɔ lur ë mɛnh raan yic. So yen ŋadï raan abën jɔŋrac abï lur ye yic. Ku na cï jɔŋrac lur ye yic, ke yen abï mïth ke Itharel abï ke dhom. Yen ka aduŋ tueŋ, aduŋ tueŋ wäär ca piŋ ke luel ka nɔŋ ke bɔ̈ ke kuath ajɔŋ kɔ̈r ɣer. Yaku ka muk ŋadï ye cin dhaŋga. Ku ka cin arrow, acän wëët wäär. So, acu piŋ ɣɔn man adë, ke Adam kënë Kawa, ake dhom ŋadï, dom yic. Mïth ke Itharel, aber ke ba bï dhom man ë tënë piny nɔm. Ku ka jiɛɛm raan ëbɛ̈n, ye Itharel, ye Itharel, keek abï bɛ̈n ɣɔn ku reec ke Messiah. A Yecu Kërtho acï rɛɛc, aluel ke cï Messiah. So, raan bï bɛ̈n, abï ke bï dhom ku ke bï gam. So, ku na je raan ë jël aluel ku luel, ɛn ke Messiah duɔ̈n, yen ka ben ke jäl rɛɛc, ku luel ke no, yïn cie Messiah da. Ku na lek rɛɛc ku luel ke yïn, yïn cie Messiah da, yen ke të ben jɔŋrac thɔ̈r kënë keek. Jɔŋrac abï thɔ̈ɔ̈r kenë keek, ku yen ke të ben Nhialic de pan nhial abï tɔŋ jäl gam, abï tɔŋ gam pan nhial, ku yen ke, kën ye yak piŋ, ë käŋ abï ya löny pan nhial, ku kadïr abï löny pan nhial, ku akɔ̈l abï cuɔl, ku kueel abï löny, ke kakën ye yak ke piŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ke të ben Nhialic de pan nhial ben tɔŋ, ben gam thïn. Acan Israel aa kɔckë, ku na ŋö cak yiënde ke ka cï ke päl. Ku yen ke cɔ̈kdu. Nhialic de pan nhial anhiaar yïn ku ka nhiaar ɛn. Ku yen acï wɔɔk puɔ̈l, ke kɔɔr buk looi, ee buk dhuk nɔŋ en, ku buk la tɔ̈, ku buk tɔ̈ kenë yen tëthiɔ̈k. So yen ë raanë, ku cï mïth ke Israel të len ke rɛɛc miäk, ke mïth ke Israel kɔ̈k abï Nhialic abï gam. Yen ke të ben wɛ̈t Nhialic abï lɔ bï nɔŋ keek. Ku ka bï Yecu Kërtho abï gam. Ku gam ben ke Yecu Kërtho gam, abï raan adhuɔm nɔŋ guɔ̈p jɔk, jɔŋrac abï piɔ̈u riääk, ku ka bï kɔc ca näk ke. Ku ke kɔc në yak ke piŋ, aka ke luel Jɔn cï ke tïŋ, acie kɔc tiip në ye luel cï ke tïŋ kän de köc thar, abɔ̈ bei në kööl riäŋdït. Ee kööl ë riäŋ, yen ka ben ke bɛ̈n bei thïn. Ku yen ke thaa nɛ̈k keek. So mïth ke Israel, raan gäk abï thou, raan cï Yecu Kërtho gam, ku raan cï Nhialic gam, abï raanë abï ke nɔ̈k. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k man Nhialic, abï ke nɔ̈k. Wɛ̈t Nhialic ayen kɔc gum, ku wɛ̈t Nhialic ayen kɔc nɔ̈k. Ku kɔc leer wɛ̈t Nhialic bï manë, na cï ca gum lɔŋ bï, ka gum lɔŋ thïn. Acï ca gum lɔŋ bï, ke ka gum lɔŋ thïn. Yen ka cïn dït jam ku luel, ye kony Nhialic, ye ɣɛn kony në ka tɛɛr kenë ɣɛn në lɔŋ thïn ku lɔŋ bï, në ka ye tɛɛr kenë ɣɛn. Aluel, ka tɛɛr kenë atɔ̈ tëthiɔ̈k bï yic ku thïn aya, ee yïn Yecu cu rɔt tëthiɔ̈k ba tiɛɛp de gël në rɛc. So anɔŋ ka ye tɛɛr kenë kɔc cï lɔŋ bï. Ka ye tɛɛr kenë kɔc cï lɔŋ bï ke ka ye kɔc tɛm röth ka. So ke kɔc ka ca ke piŋ ënhial, ke tiip tɔ̈ kän köc thar, aka cï ke tɛm röth, ku aka cï ke nɔ̈k në lëk, cï man në cïn wɔ ke piŋ, anäk keek në wɛ̈t de Nhialic. Ku ka näk keek në lëk, yen ke lëk, yen ke cäät, yen ke lëk në Kërtho. Yen ka näk keek. So wa wut ke Bɛ̈nydït tɔŋ atɔ̈. Ku yen ke kë yok lueel tënë piny nɔm yen ka tɔ̈ tɔŋ thïn. Kɔc ke Nhialic, ku kɔc ke jɔk, ku jɔk, ku Nhialic. Ee tënë yen ke të tɔ̈ tɔŋ thïn. Ana ye raan cï Nhialic gam, aba Yecu Kërtho ba gam, ku jël ciɛ̈t kïn cï wɛ̈t Nhialic nyic, ke jɔŋrac ë bɛ̈n bï ɣet kenë yen. Ku jɔl a jakken tɔ̈ kenë yen ai bɛ̈n bï tɔŋ bï looi në ŋö, acï kɔɔr ba wɛ̈t Nhialic ba laar bï. Ayek ai teer kenë yïn, cän cï wɛ̈t Nhialic bï laar bï. Anɔŋ kɔc kɔ̈k man ai kɔɔr bï wëët, lakin aye jɔk aye ke thiär. Acän cï bï wëët. But yen ke kɔc riääc, e kɔc riääc jɔk aye lueel na looi kënë ku, but acï gam. Cän Nhialic de pan nhial riɛɛr atɔ̈ kenë yen, wa wut ke Bɛ̈nydït. Yen wa bï jäl lɔ ŋadï da, Bible da yic. So an cï jam na aduŋ tueŋ, yen ka aduŋ adhuɔm, aduŋ tueŋ, nhial wäär lieu ye thok, yen ke adhuɔm. Aduŋ rou acän bɛ jam, ku aduŋ diäk acän bï jam, aduŋ ŋuan an cï bɛ jam yen, aduŋ dhïc yen ka tɔ̈ wɔ thïn ye köölë. Aduŋ dhïc, yen ke kë ŋic ku piŋ tënë, të thiin koor aba dhuɔ̈k piny tënë. Cï Bible acï jal lueel, ana ye cï aduŋ de dhïc kuek, kan ŋëm tiip ke kɔc në kän de köc thar, kɔc cï nɔ̈k. Ca tïŋ, acie kɔc cï ke tïŋ, ai tiip. Ca tïŋ? So, mɛnh raan, ɛn ku yïn, ë tënë piny nɔm, wɔ ke cɔl kɔc, cän wɔk wɔ nɔŋ guɔ̈u. But tiëu atɔ̈ lɔŋ thïn, guɔ̈u ë ɣöt, ku tiëu atɔ̈ lɔŋ thïn. Ke yïn, na lɔ raan le thou, Acie mandiën ku la thou, ke guɔ̈p diɛ̈ dɔ̈ŋ piny. Guɔ̈p diɛ̈ dɔ̈ŋ piny tënë ku lök abot cam, ku lök ŋö cam, alɔ bï ciɛ̈r, acï ber tɔ̈. But tiëu, yen ke lɔ nhial. Ku yen ke kë ca tïŋ ke kɔc ka ke tem röth. Ku yeŋö cï Jɔn cï tïŋ, ee tiëu yen ka cï tïŋ, ai tiip ke ka cï ke tïŋ. Acï ber aa kɔc. Ake tiip ke, na tɛ̈ɛ̈u keek piny nɔm tënë ka cï ke tïŋ. Can Nhialic de pan nhial cï wɔɔk cï tïŋ tiip. Ee guɔ̈p yen ka yeku tïŋ. Ku tiëu yen ka ye Nhialic de pan nhial yen ka ye kɔɔr buk kony. Ku yen ke kë yen jam kënë yen. Ake kɔc ke manë, ai kɔc cï Nhialic gam. Ku na lek thou, ke tiipken alɔ nɔŋ Nhialic. Ku yen ke kë yeku kɔɔr. Yïn ku ɣɛn, akɔɔrku buk Nhialic gam ëmën tɔ̈ wɔ piny nɔm tënë. Ku na lɔ, lɔku thou, ke tiipkuɔ abï lɔ pan nhial. Abï lɔ nɔŋ Nhialic, ku ka bï lɔ tɔ̈ kenë Nhialic. Ku tïŋku, yen ken, yeŋö näk ke, ke tiipkë. Alueel a kɔc cï nɔ̈k në wɛ̈t de Nhialic. So wɛ̈t de Nhialic ayen kɔc gum. Wa wut ke Bɛ̈nydït, wɛ̈t de Nhialic ayen kɔc gum. Alueel a ku në lëk cï keek ya lëk. So ee lëk, cïn ke wɛ̈t Nhialic ya lueel bï, alueel a ku keek, so keek, wën cïn ke ŋadï, alueel Jɔn cï ke piŋ ke cöt rötdït. Ajël, Nhialic de pan nhial ajël ke yï thiic, ajël ke lueel a dupiööc, ku yïn man la jek, ku yïn ye yiic. Alueel a ba kɔc ceŋ tiɔm nɔm. Luk na. Because yen ku yen ke kë tɔ̈ wɔ thïn ë yekööl. You know, ai, a thiëc Nhialic, alueel a ba luk looi na, because ke kɔckë, aa ke yɔŋ, ku ka ke nɔ̈k, ku ka acïn kë kën ë luɔikë, ku ka kën ke cin ja, a kën ke cin ja. Në ŋö, alueel Yecu Kërtho yen, yen ka bï këdu guɔ̈ɔ̈r. So në yekööl na cɔk raan ë lar, ku le raan ë kërac, ku jöl raan yïn, ku luui kërac, ke päl. Acan Yecu Kërtho alueel bï këdu, alueel bï guɔ̈ɔ̈r. Ku yen ke kë bï në tïŋ, ee thök, ee kë tam yic aguurkë abï käŋ abï ke guɔ̈ɔ̈r. Lueel kɔc cïn rinken ke tɔ̈ në kë tam pïïr yic, ke kɔckë abï tïŋ. So wa wut ke Bɛ̈nydït, awël ke Nhialic akɔɔr buk ke ya piŋ, ku buk ke ya looi. Yak kɔc päl kärɛcken. Kɔc ke kɔckë, ai kɔc kuc ke loikë. Wɔ guɔ ya yak, ɛn ë yak, ɣɔn thɛɛr. Ɛn ë acï raan ë jɔl ku ye col ë jɔl ɛn ke ca ber päl kärɛcke. Ba na wäär kë cï Nhialic bï lueel, lueel, no. Kɔc abï ke ya päl kärɛcken. So a wut ke Bɛ̈nydït yen ke yen wɔ ke wël ke laar bï yekööl. Acan ba ke piŋ, ku ba ke bɛ la lɛ̈k kɔc kɔ̈k. Ku ba kɔc cï we luöi kärac, ba ke ya päl kärɛcken. Acan Nhialic de pan nhial yen ka bï guur, piŋku kë cï Yecu Kërtho cï lueel. Acï lueel ëlä, acï lueel ku yekë cööt, lueel ku yekë cööt në cɔ̈t dït jamkë, ee ye nana, yïn dupiööc, yïn man la jek, ku ye yiic, bïn kɔc ceŋ tiɔm nɔm luk, ku ye na bïn rɛɛc, riɛmda guɔ̈ɔ̈r. Ca tïŋ? So, ee Yecu Kërtho ke thiëc ke ya. Akɔɔr bï, because keek, akɔɔr bï ke kɔckë, bï kärɛc cï ke luöi keek, bï Nhialic de pan nhial bï käken guɔ̈ɔ̈r. So yïn ë yeköölë, yïn lë ba Nhialic thiëc, Yakoba Bɛ̈nydït. Mïth cä, acie cï jɔk a jɔrkë. Monydiɛ̈ anɔŋ muckila, ye nana bïn a kony, kony ɛn yïn Nhialic pïïr. Aca lueel u ba wɔɔk ya kony, aca lueel u buk kɔc ya päl kärɛcken, aca lueel u buk kënë ya looi. Yïn Bɛ̈nydït, kony wɔɔk, cï wël piɛthkun ca ke lueel. Nhialic de pan nhial acï wëlke acï ke rɛɛc. Wëlken cï ke lueel, ku ye keek ke lueel keek, aye ke gam, acï ke rɛɛc. Badal ma bïn e lueel ku lueel tiëŋkë ka cï Nhialic luɔ̈i ɛn, ku Nhialic aman ɛn, ku ka cïn kë kɔɔr bï luɔ̈i ɛn, ku ka cï lɔ̈ŋdiɛ̈ piŋ, ku ka cï yïn ëlä. No, acï yïn ya. Acït man raan tɔ̈ tueŋ yïn nɔm atɔ̈ tɔŋ, raan tɔ̈ tɔŋ tueŋ yïn nɔm. Ku yïn tɔ̈ ë cök ku wël atɔŋ, ku raan tɔ̈ yïn nɔm ë mïrïïr, ku ke kɔc kuc yen ka bï ke kɔn la nɔ̈k. Ku raan ë mïrïïr aye lɔ ke ŋuɛt guɔ̈p. Yïn rac, yeŋö cïn an luɔi kënë, ku yeŋö yïn kënë looi, ku yïn lë kanda mïrïïr, na jël a yïn tɔ̈ tueŋ, ku ye kɔc lɔ ke looi käkä, ke ke ba ke jäl kony wëde. So wa wut ke Bɛ̈nydït, akɔɔr buk piɔ̈th ya liɛɛr Nhialic guɔ̈p, ku buk ya thiëc ke wɔ cï wɔ piɔ̈th liɛɛr piny, ku buk ya thiëc ke wɔ ŋadï, ke wɔ ye humble, ke wɔ cï wɔ piɔ̈th liɛɛr piny. Käken cï ke lueel aye ke gam, aye ke gam ku ka ye ke looi, yen dupiöndït, yen man la jik. So cï ŋö jäl bï looi të wën, jiɛɛm kɔc ka ba riɛmda ba guɔ̈p na go lueel, alueel ago ŋɛɛ në keek, go ya yiën alan ɣer, alan ɣer tök, ku yöök keek ye bïk yök ë ke lɔ̈ŋ. Ca tïŋ, bï yök ke lɔ̈ŋ ëmääth, agut të ben kɔc kɔ̈k, anɔŋ kɔc kɔ̈k cït manden atitke bï bɛ̈n. Can acï Nhialic de pan nhial, acï kɔɔr bï ke luath wei, akɔɔr bï yök ke ke luel wɛ̈t Nhialic. So wɛ̈t Nhialic aye lueel na ŋö cak rac, abï käŋ rac, ke wɛ̈t Nhialic adhiac ke la biic. So yen acï ke bï yen alan ɣer. Ku meaning alan ɣer yeŋö? Meaning alan ɣer acuk kueen ë buŋ ŋadï yic. Acuk kueen ë buŋ Nyuɔɔth yic. Nyuɔɔth cök dït ë 3. Nyuɔɔth cök dït ë 3, cök thiinë, ë ye Nyuɔɔth cök dït ë 3. Buŋ Nyuɔɔth, Nyuɔɔth cök dït ë 3. Kuɛn mani, ya, ë Nyuɔɔth cök dït ë 3, ciɛɛr ba gɔl ë cök thiin ë 4, ku lɔ kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin ë 5. So, cɔc ca lɔ thïn tënë ku bu tïŋ yen ë Nyuɔɔth. Nyuɔɔth cök dït ë 3. Cök thiin ë 4. Aluel ku, aluel ku yïn nɔŋ kɔc diääŋ, kɔc diääk de Thardis, kɔc kën alɛ̈thken cool. Ca tïŋ? Aluel kɔc kën alɛ̈thken cool, ku ka bï ya cath kenë ɣɛn ë kek ɣer, në kë ye kek piath. Raan ye tiam aba ya piɔ̈th ya lä na lan ɣer. Ca tïŋ? So ka lɛ̈th ɣer në yïn ke cï ke yen ke kɔc ke a kɔc cï tiam. A ke kanitha, nɔŋ kanitha ca tïŋ Yecu Kritho ë wëët kanitha. Ke kanitha ë wäär cän ke wëët thïn ke. Alueel lɛ raan bï tiam. Alueel ka bï yen alan ɣer. Yen ke kë cien ke tiip ke, acï ke yen alan ɣer. Ku alan ɣer ë ŋadï, a kɔc cï tiam. A kɔc cï tiam në luɔiden yic. Ku a kɔc kën alɛ̈thken cool. Ku a kɔc cï cath në dhël de ye, në löŋ ke Nhialic yic. A kɔc cï cath në löŋ ke Nhialic yic ke kɔc kä. Ku yen ke yen alueel ke kɔc ka bï cath kenë ɣɛn, ku ka ba ke yen alɛ̈th ɣer. Ai kɔc cï tiam, ku alueel ëlä, ku dɛ̈ ka cï lueel ëlä, alueel ku rinken, aca ke bï kan cuɔth wei në kitam de pïïr yic. So ke kɔc wën ke rinken atɔ̈ kitam ë pïïr yic. So wën cï bï lɔ thïn arëët. Nhialic de pan nhial, yen ke ariɔm wën ya lueel. Ariɔpken cï ke lueel, ariɔm tök ken. Ke kɔc ke, acï bɛ̈n ku yïn ke ka lan ɣer, because akën alɛ̈thken akën ke cool, ku ka ye kɔc cï tiam, aye kɔc cï ke yɔŋ, ŋadï, ë kööl ë riäŋdït, ku aye kɔc cï ke nɔ̈k, ka kën wɛ̈t de Nhialic akën ke waan, ku a wɛ̈t de Nhialic acï piɔ̈ɔ̈c. Yen ke cɔkda ye kööl wa wut ke Bɛ̈nydït, wɛ̈t de Nhialic acuk waan. Acɔŋ bɛ yiënde, ku cɔ bɛ naŋ dhurup bɔ̈ no, acan jɔŋ rac. Whether ye raan tɔ̈ piny tɔ̈ Muslimin thïn aka kɔc nɔ̈k, wala ye raan tɔ̈ paan cït paan Junub, ke jɔk ë teer kenë kɔc. Ku yen akɔɔr buk kɔ̈ɔ̈c agut cä thɛɛr, agut cï kööl ben Nhialic de pan nhial, agut cï kööl ben jɔr ë tënë piny nɔm. So a wut ke Bɛ̈nydït yen ke ka ye tiip kaka. Ku tiip abï yen ya bɛ̈n, tiɛ̈u bï ya thou, Tiëëu piɛth abï ya lɔ nɔŋ Nhialic. Ku tiëëu rac acï lɔ nɔŋ Nhialic. Tiëëu rac acï lɔ nɔŋ Nhialic. So yen ke tiipkë, aa tiip bɔ̈ bei ëkööl ë riäŋdït, ku kɔc juëcken aa mïth ke Itharel. Ku adhuɔm wën cïn jɔk ke bï dhom, abï rɛɛc, ake cï ke kɔn dhom bï rɔt looi, cï ke yen ye ŋadï, cï ke lui ke kapiɛth. Na jël ake ciën ke bï ku lueel an ë Nhialic. Ɛn, an ke ŋadï duɔ̈n, an ke duluäŋ duɔ̈n. Tënë ka cïn mïth ke Itharel, yen ka cïn ke bï rɛɛc, ana ë lek rɛɛc, go ke jɔt tɔŋ. Ku yen ke të gɔl tɔŋ rɔt thïn, ku yen ke të ben Yecu Kërtho tɔŋ gam, ku yen ke ka köl ke riäŋdït. So ke kɔckë abɔ̈ bei na köl ke riäŋdït. So acï ke yɔ̈ɔ̈k ku luel ke yɔ̈ɔ̈k ke we lɔ̈k. So Nhialic de pan nhial, ɛn ku yïn, a lui ku Nhialic ëmën ku cɔk ku gum, ke ka bï wɔ cä la lɔ̈ŋ, wɔ ku wɔ bï la lɔ̈ŋ. So ke kɔckë a lɔ̈ŋ, a kɔc tɔ̈ tëde lɔ̈ŋ. Ë yadë, raan nia, yoku ya lueel tënë, acï buŋ Thessalonica acï gɔ̈t, ku ka ba dhil kueen, acan bu nyic kë lueel Bible. Ë buŋ Thessalonica tueŋ, Thessalonica, ë Thessalonica de rou, cök dïït 2. Ca tïŋ, cök dïït 2. Ajam ë ye jɔŋ adhuɔm, ë raan adhuɔm. Cök dïït 2, cök thiin 3. Alueel cök thiin 3, alueel, ye ka rer guum wën ɣɛn. No, kënë Second Timothy, kɔn kɔc, kɔr Thessalonica, yes, Thessalonica. Ajam ku lueel, në ye ciën raan ye we dhom në dä. Acï bï yen ya, të kën ë päl de gäm kan bɛ̈n ë tök kënë. Ku kën raan de rɛɛc guɔ nyuɔɔth, man ye ya wën de määr de käŋ. So wën de yen, yen ke wën de määr käŋ kënë. Yen ë jɔŋ bï thɔ̈ɔ̈r kenë mïth ke Itharel. Yen ke wën de määr käŋ. Ku yen ka bï Itharel abï yɔ̈ɔ̈k ku lueel lɛ̈k ɛn, an ke ŋadï duɔ̈n, an ke duluäŋ duɔ̈n. Ku na la mïth ke Itharel lek rɛɛc, ku luel ke yïn cie duluäŋda, yen ke të ben tɔŋ rɔt gɔl thïn ken. Wa wut ke Bɛ̈nydït. So yen kënë, ë aduŋ 5, aduŋ 5 kënë. Wa bï jal a aduŋ 6. Aduŋ 6, aduŋ 6. So aduŋ 6, anɔŋ kaam kenë aduŋ 7. Aduɔ ai, ŋadï, këdäŋ adök ai dhorou. So aduɔ ë nueet na dhorou. Adöŋ tueŋ, ku adöŋ rou, ku adöŋ diäk, ku adöŋ ŋuan, ku adöŋ dhïc, acän ke jam thïn, adöŋ dhïc kënë cän jam thïn. Wa bï jal lɔ adöŋ dhëtëmic. Ku adöŋ dhëtëm anɔŋ kaam kenë adöŋ dhorou. So abï dhaman abï jɔr tënë, but adöŋ dhorou, adöŋ dhëtëm, abuk piŋ, ka bï röt looi thïn. Ku ka ba them arëët ba juiir, acan awut ke Bɛ̈nydït, Nhialic ë kɔc yen miɔɔc ë miɔɔcde. Anɔŋ kɔc yen Nhialic de paan nhial, anɔŋ raan yen Nhialic de paan nhial yen miɔɔc ben kɔc aa duut piɔ̈th. Ana yök raan de ke wɛ̈ɛ̈t ëmënë, ka wɛ̈ɛ̈t ke duut kɔc piɔ̈th. Aye cɔl ë gift of encouragement. A piŋ raan de ëmënë ke ye piŋ thaa thok ëbën ke duut kɔc piɔ̈th, ke lueel duɔ̈kkë kënë looi, ku yakë kënë looi, ku Nhialic abï we luöi kënë, ku Nhialic abï we luöi kënë, ku Nhialic ayïn ëlä, ku tääkë walë. Ë miɔɔc kënë ë gift. Atɔ̈ Bible yic, ë gift, atɔ̈ buŋ Rom. Rom cök dïït 12, cök thiin 5. Atɔ̈ miɔɔc ëbën thïn. So, miɔɔc na yök raan de ke wɛ̈ɛ̈t, ku lɔ raan de bɛ la tïŋ ke wɛ̈ɛ̈t, ke wëëtden acie thöŋ. Ku ka cie cï wɛ̈t ë Nhialic lueel. Aluel wɛ̈t ë Nhialic kedhie. But ë miɔ̈c yen ke looi. Raan dɛ̈ acï Nhialic acï tääu ë nɔm bï wɛ̈t ë Nhialic bï a juɛɛr ë kɔc nhïïm. Abï lɔ rok ë kɔc nhïïm. Ku raan dɛ̈ aye Nhialic de paan nhial, aye yiën miɔ̈c ben kɔc aa duut piɔ̈th. Kɔc nɔŋ ka nuan keek, bï ke ya duut piɔ̈th. Ku bï ke ya duut piɔ̈th ë wɛ̈t ë Nhialic, cie bï ke duut piɔ̈th ë wëlke. Bï ke ya duut piɔ̈th ë wɛ̈t ë Nhialic. Ku ka nɔŋ raan dɛ̈ ye Nhialic de paan nhial ye yiën miɔ̈c. Ben kärɛc ye kɔc ke lueel looi, bï ke ya lueel. Kärɛc. Ana piŋ en raan ke col jam kärac, cï ke ciɛ̈r ke ye raan rac. But aa wël ke Nhialic ke ka lueel ke. Ku ke miɔ̈c cï yen en. So, yen ke të ben wɔ ke ka ka ya lɔ̈ɔ̈m thïn. Yïn lëu ba raan dɛ̈ ya la yök ke wɛ̈ɛ̈t ë wëëtde, ku ye ciɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈t ë wëët peei, but ë miɔ̈c yen ka looi, ë miɔ̈c yen ka looi. So, ë buŋ ŋadï, Nyuɔɔth cök dït ë 6, wɔ bï lɔ aduŋ ë ŋadï, wɔ bï jäl lɔ aduŋ ë 6, aduŋ ë 6, so, aduŋ ë 6, alueel ëlä, aywa, aduŋ ë 6 kä. Alueel ëlä, ë cök thiinë 12. Yen ka gɔl aduŋ ë 6 rɔt. Acie aduɔ. Aya ke liääp. Adök. Adök cïn aduɔ nueet thok. Aduŋ ë 6 yen ka kuëë bei manë. Ku raan ke kuëë bei ë nyɔk. Can nyɔk yen ke yök këpiɛth, ku acïn dɛ̈ cï yök paan nhial, ku paan piny, ku paan atïïp kɔc, aye yen ëtök. So nyɔk ka kuek aduŋ ë 6 thok. Alueel ëlä, guɔ nyin jɔt. Guɔ nyin jɔt wën kueek en adök, aduŋ de 6. Alueel go naŋ aluɛɛl luɛɛl dït. Atïŋ, alueel go naŋ aluɛɛl luɛɛl dït. Ku cɔl akɔ̈l ë cut, abï ciët alan de cuɔl, de cuɔl de nhiëm col. Ku wël pɛɛi rɔt në cï riɛm. Ca tïŋ, ku lööny kueel nhial, löönykï piny. Cï lööny ye ŋaap lööny, ke kën guɔ luɔ. Ca tïŋ, të yïïr yen, të yïïr yen në yom dït. Go ka nhial, alueel lë go ka nhial, alueel go ka nhial woc, go kë röth woc. Ca tïŋ, lueel go ka nhial, go kë röth woc. Go ka nhial, go kë röth woi wei, ë ke duɔl cï man de kitap. So, ku en abï bɛ̈n thïn ku ka ba juiir apiɛth. Aluel aluɛɛl luɛɛl dït ë rɔt looi. Aluɛɛl luɛɛl kën rɔt kan looi tënë piny nɔm. Ku ka buk tïŋ, aluɛɛl luɛɛl yöŋ bï rɔt looi. So yen, aye lueel ëlë të wën cïn aluɛɛl luɛɛl rɔt looi, aluel ago akɔ̈l go cuɔl. Alɔ bï lɔ mut, acïn të kɔn tïŋ. Cï man ë nhiëm col. Nhiëm col man acïn kë lëu ba tïŋ through it. Aluel aku pɛɛi, aluel ago thiɛth, alɔ bï cie riɛm. Ku luel alööny kuɛl, ke ka ye, ka ɣer yoku ke tïŋ pan nhial ke cï man yï ciër ayɔ̈l ɣɔn yak ke piŋ abï yen ya. Yïn abï a bɛ̈n cï man cïïr ku lööny ke piny nɔm. Ku ka buk tïŋ rɛɛcde. And then ku ka lueel lë pan nhial, cï man yen wek ke tïŋ, wek akɔ̈l yak tïŋ, ku wek pɛɛi yak tïŋ, ku ayak tïŋ këpiɛth. But alueel lë, ë thaa, alueel lë pan nhial abï rɔt dol lë. Wek tïŋ en cï man duɔl en waragaŋ, alueel ka be yic dol lë. Alueel ka be yic dol. Ajël pan nhial jël ë yic dol. Pɛɛi ëcï ber tïŋ. Ku ya akɔ̈l ëcï ber tïŋ, ku ka cïn kë ber tïŋ. Ke piny nɔm bï jäl yiënde kɔc nyïn. Bï yiënde kɔc nyïn. Ee kënë aca lëu ba nyic. Abï ciër raan tɔ̈ adhuɔmic, të col, ku ajël ciër ke löny, ku të löny en thïn aliu. Ajël löny. So, wa wut ke Bɛ̈nydït, anɔŋ të bän ë juɛɛr thïn ëtënë, acan bï lɔ wɔ nhïïm apiɛth. Ee kë lueel Bible. So, kë ba looi pinynhom, aba nyuɔ̈th week të cïn mɛnh raan, të cïn thuɔ̈ɔ̈r thïn. Anɔŋ ka tɔ̈ tënë kënë ɛn. Ë kënë, yen ke të tɔ̈ pinynhom thïn, pinynhom ayïn ëlä, awut ke Bɛ̈nydït. Pinynhom, kura, akuɔc ayɔ̈ɔ̈c cä bï tïŋ apiɛth. Kura yen mïth polë, acït manden, cït man kura yen mïth polë, atɔ̈ ke ye mudawar ya. Lakini yen pinynhom, ë rɔ wiic, ë rɔ wiic ëlä. Ca tïŋ, an wiic, awiëc ëlä man. Ca tïŋ, awiëc ëlä yen ke të yen pinynhom rɔ wiic, ë rɔ wiic ëlä, ë rɔ wiic ëlä, ë rɔ wiic ëlä. Ku yen pinynhom atɔ̈ ke rɔ̈ŋ, na kan kënë piny lɛ̈k atïŋ. Acï tɔ̈ cï man kura ë tɔ̈ ku cï rɔ röŋ, ë rɔ röŋ ëlä man. Ca tïŋ, pinynhom ë rɔ röŋ. So, acï tɔ̈ cï man kura, cï man kura, na kan kura, lë ke kura cï, ku jël kura röŋ wulë, ken ke të tɔ̈ pinynhom thïn. Pinynhom ë kura, but ë rɔ jäl röŋ. Ca tïŋ, ë rɔ röŋ, ku na jie rɔt a wiic ëlä cï man, ku ye rɔt ja wiic ëlä, rɔt ja wiic ëlä, ka köl kenë, mac kenë ca bɛ̈i tënë. Lömku mac ke ya köl, mac aya köl. So, aköl acie rɔt ɣooc, aköl acie rɔt ɣooc tëden tɔ̈ en thïn. Ë pinynhom, pinynhom tënë, yen ke rɔ wiic ca tïŋ, ë rɔ wiic ëlä, ë rɔ wiic ëlä. Acï rɔ wiic ëlä, Africa kenë, ku tɔ̈, ku cï Africa cï wël aköl, ka köl, ke piny aruer. Ku kɔc tɔ̈ ciëën tënë, cï man kɔc ke yï America, ke ka nin. Ca tïŋ, ku be rɔt bɛ wiic, ë rɔ wiic ya cï Nhialic paan nhial cï tääu, ë rɔ wiic apiɛth ya. So wek kɔc ke aye ke wël aköl, ku ber kɔc ke wël akɔ̈u, ku ber kɔc ke ber ke wël akɔ̈u. So yen ke të yen pinynhom rɔt wiëc thïn. Okay? So kënë aluɛɛl for a reason. Anɔŋ kë luɛɛl en. Aluel Bible, an cï bɛ mɛc arëët. Aluel Bible ëlä, aluel Bible aluɛl luɛɛl bï rɔt looi. Aluɛl luɛɛl kën kë rɔt kɔn looi pinynhom. Atïŋ, ku aluɛl luɛɛl, aloi aluɛl luɛɛl rɔt, ku piny kë wën rɔt wiic apiɛth lë cï Nhialic acï juiir, ake rɔt wiic 12, ke akɔ̈l atɔ̈ aber thɛɛr ke kɔ̈k ke 12 bɛ̈n ke piny aber cuɔl. Aluɛl luɛɛl ku loi rɔt, ke pinynhom abï rɔt gur lë. So na gut pinynhom rɔt, ke yakë yök pinynhom bï rɔt bɛ wiic apiɛth, acï rɔt bï bɛ wiic apiɛth. Yen ke ke lueel Bible. Abï ciɛ̈r ke kääc, can nɔŋ këdït be lɔny, acie kë be lɔny, abï rɔt gur. Pinynhom ee kuur, pinynhom ee kuur. Ku ka nɔŋ kur kɔ̈k, kuur, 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 kuur tënë ku kuur tënë, aa rɔt gur ë lɔŋ thïn, acuk tïŋ lɔŋ biic, but aa rɔt gur ë lɔŋ thïn. So na gut kë röt ë lɔŋ thïn, ke pinynhom yakë tïŋ ke bï bɛ rɔt bɛ wiic apiɛth, acï rɔt bɛ wiic apiɛth, ke käŋ aa ɣoc röt. Yen ke kënë Bible, yen ke të yɛn ë tiɛŋ thïn. Aluel a kur abï röt ɣoc, kur dïïrkë, aluel ka bï röt ɣoc ë ɣön tɔ̈ ke thïn. Number two, aluel a tuur, tuur yen ke island. Ke kakë, ke ka ye tuur, ke kakë. Cï mane Australia mane, Australia adhil tɔ̈ ke ye tuur, acan acï pïu acï gɔl piny. Ku yen ke cɔk ɣön kɔ̈k tën, ë paan thiin yakë tïŋ tën acä bï tïŋ, paan thiin, paan thiin acä bï tïŋ, but ë tuur. Ca tïŋ? So yen kënë aba ja kan piny. Ë pinynhom ë kënë. Yen ke pinynhom dɛn cieŋku. Ku pinynhom dɛn cieŋku acï Nhialic de paan nhial acï juiir apiɛth. Ë rɔt wiic, ë rɔt wiic, ë rɔt wiic, të piɛthden cïn ë tääu thïn. But pinynhom ë yadä atɔ̈ ke pïïr, ke ye kuur, ana nɔŋ kë loi rɔt, ke muckila loi rɔt. So a luɛɛl luɛɛl cï lueel tënë, alëu bï pinynhom ca wiic rɔt arëët. Atïŋ, alëu bï käŋ ke rou looi. Pinynhom alëu bï rɔt wiic arëët. Ku na wiic rɔt arëët, ke aköl alëu bï paan tök alëu bï ya tïŋ thɛɛk ke rou bac. Cän ë wiic rɔt arëët. Ë tök kënë. Ku na wiic rɔt ë määth, ke paandä alëu bï tɔ̈ cuɔlic ë pɛ̈i. Paandä alëu bï tɔ̈ cuɔlic ë pɛ̈i, kë cä köl ë cï tïŋ. So kek käkä, aa ka bï röt looi, aa ka bï röt looi, të cïn Nhialic de pan nhial, të cïn tɔŋ gam. Ku kek ka bï röt ɣoockë, Africa acï bï bɛ tɔ̈ të tɔ̈u en thïn, America acï bï bɛ tɔ̈ të tɔ̈u en thïn, ku bɛ̈i kɔ̈k acï bï tɔ̈ të tɔ̈u ke thïn, abï röt ɣooc. En ke ke lueel Nhialic de pan nhial. Ke kaar ba jäl lueel, ye jäl tïŋ wëde manë. Ë yïn, ye kɔɔr ba jäl tɔ̈, ë ke kärɛc dït bï röt looi kë. Kɔɔr ba tɔ̈ thïn, acie të bï naŋ pïïr. Ku riɔ̈ɔ̈c dïït bï jäl dïr, acïn yï raan lëu bï guum. Ë kënë aya tïŋ ke cuk kɔɔr, acïn raan kɔɔr bï döŋ piny. Ayoku kɔɔr buk bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, buk bɛ̈n ënɔŋ Yecu Kërtho, buk gam ke ye duluäŋda. Ago wɔ jɔr ke ke ka dïr ke ke röt looi. Cän ye Bible aye lueel ka bï kanitha abï diëëi, kanitha abï diëëi, ku ka bï jɔr, ku ka bï la tɔ̈ kenë yen. Ku ke ka dïr bï röt looi tënë pinynhom nhial, yakë ke tïŋ man adë ke käŋ abï röt ɣooc, yïn cï bï tɔ̈ thïn. Ba na ye kɔc bï Nhialic rɛɛc, ku luel ke ka nɔŋ këden reec ke Nhialic, ë ka bï tɔ̈, ku ka ka bï ke tïŋ. Ku keek, kë cɔk ke cä reec Nhialic, ku kë cɔk ke cä looi käkä, aa ke ja tɛɛr kenë wɔɔkä. Ai bɛ̈n ku cɔɔr kë raan. Ai cɔɔr cï wɛ̈t Nhialic cï bï piŋ. Ku a jam yïnhom cï wɛ̈t Nhialic cï bï gam. Ku na ciɛ̈t kïn kɔɔr ba wɛ̈t Nhialic kueen, ke ka lɔ ku cɔk yï cä nin. Ku na ciɛ̈t kïn kɔɔr ba wɛ̈t Nhialic la lueel, ka lɔ yen ë riɔ̈c. Ku a ciɛ̈t kïn a kɔɔr ba wɛ̈t Nhialic ba dör, ke ka lɔ lueel, ai, ka cie yen ye tëde kënë dhatu, ka cie yic kënë. Ka cie yen ye tëde. A wɛ̈t Nhialic kueen ka le tɔr ë cï yïnhom. Tɔ̈u ke ka ye Nhialic de pan nhial ke lɛ̈k kɔc. Ku luel bäk bei ë ke yiic. Acïn tëde ben wɔ yiëth la yöth thïn, yiëth ke Nhialic, ayeke yöök ënɔŋ Nhialic. Mɛnh raan ba rɔt jäl gäi mɛnh raan, ë mɛnh raan bï yiëth yöök nɔ, bï yiëth yöök nɔ, yiëth bï ke lɛ̈k. Acïn të ben yiëth yöök thïn. Ku kɔc röth gäi ënɔŋ mɛnh raan ëmën të ben ke yek röth gäi mɛnh raan ben ke yiëth yöök aa kɔc ë määr kënë, kënë acɔl määr. Wël ke Nhialic ke ka nɔŋ ë yiëth. Luel Nhialic de pan nhial an ke yiic, ku an ke dhël, an ke dhël, ku an ke yiic, ku an ke pïïr. Ku Nhialic ke cak yïn ku ɛn. Bɛ̈n bï yïn pinynhom, ku bɛ̈n bɛ̈n ɛn pinynhom akucku. Aluel kɔc kɔ̈k ke, ka ma kua wa ka ke, ku nɔŋ mamadu ku wuur ye ŋa bï ke. Alɛ̈k lɛ̈k yïn ku luel wɔ ke bɔ̈, ë dhël bï yïn. So, wa wut ke Bɛ̈nydït, a wël ke Nhialic ke ka kɔɔr ben wɔ ke, buk ke gam. Ku buk Yecu Kërtho buk cɔɔl ë piɔ̈thkua. Na cï kɔɔr ba döŋ piny, ku ba ke ka dïr ke ba ke tïŋ. Ben akɔ̈l cuɔl, na la akɔ̈l ë cuɔl, bï naŋ pïïr piɛth tɔ̈ pinynhom, tënë acïn pïïr piɛth tɔ̈ pinynhom. And then, yeŋö kë ba jäl looi ë thaa? Mïthku aba ke kuc ɣön cïn ke ke la thïn. Ŋɛk bï kɛ̈r roor ë kɛ̈ɛ̈tde, ku kɛ̈r ŋɛk wei kɛ̈ɛ̈tde. Ku na cɔk ke la bɛ̈i ke mïth, ku yï tiŋdu, ku lɔ bɛ̈i, ku luel, bäkë we, bäkë kony, ka cïn kuɔny tɔ̈, cïn kuɔny tɔ̈. Kuɔny atɔ̈ kenë Nhialic. Kuɔny atɔ̈ kenë Yecu Kritho. So kɔɔr buk bɛ̈n ënɔŋ Yecu Kritho, ku yen ka bï wɔ kony. Acuk piŋ ya dɛ̈ ke luel aka nɔŋ ka ŋadï, aluel akuɛl abï löny piny paan nhial. Kuɛl, ku löny ke piny paan nhial, abï bɛ̈n ke ye kur. Aye löny ke ye kur. Nɔŋ ka yakë piŋ wäär akuur ë lööny Bor, yaku ke Nhialic, yaku ke jɔk, ku ke le door, duɔ̈kkë ke looi kaka. Ë kuur gɛɛk dït bï jäl lööny paan nhial, ye thaa lueel Nhialic, bï door. Aka bï kɔc nɔ̈k. Nhialic adhuɔl lɛɛc në kë kën en lööny kɔc nhïïm. Raan ke lɛɛn lööny agak tënë America kɔ̈k aa lɔ ka la lööny Russia. Ku aye ke lɔ bï ke la tïŋ ke cï lööny. Ku ë Nhialic në paan nhial ke ke cï lööny tëmec. Acïn kööl cïn ke kɔn lööny ë Madina yic, ke kur dïïr kä. Aye Nhialic aye ke tɛ̈ɛ̈k, aye lueel ɣɔn, "Oh, tiɛŋ ke ciɛ̈r ayɔ̈ɔ̈l, ciɛ̈r ayɔ̈ɔ̈l, ka ciɛ̈r," aye kek. Aa ke kur tɔ̈ paan nhial ke ka yï wä. Ku jɔkï bɛ̈n ke kat, jɔlkï bɛ̈n ke kat, jɔkï bɛ̈n ke kat speed. Ku aye Nhialic në paan nhial aye ke tɛ̈ɛ̈k, aye ke tɛ̈ɛ̈k piny nɔm, acï ke cä lööny piny nɔm. Aköl kɔ̈k aa lööny pɛɛi yic. Last year or 2 years ago, anɔŋ kuur dït luel ke lööny pɛɛi cä lɔ bï tïŋ. Alɔ bï satellite, alɔ bï dɔm. So ke ka yïn ëlä, Nhialic de paan nhial ka kony wɔɔk ëmanë. Käken tëden cïn piny nɔm cath thïn, ku kuny kony en wɔɔk ëmanë, yoku dhuɔl lɛɛc, ku buku nɔŋ en, buku ku piŋ ku wëlkë, ku gam ku wëlkë, ku ŋadï, ku loku biöŋde, ku yoku wëlkë looi. Aca na ye miäk, ke käkë acï bï bɛ tɔ̈ tëden. Ku raan bï ya lööny paan nhial, ku aluel ka bï lööny piny nɔm tënë. Kanda jäl thɔ̈ɔ̈ŋ, awël bɛ awël, ŋadï në ca lueel, kënë cï Bible lueel tënë, ku lueel aluɛɛl luɛɛl, aluɛɛl luɛɛl, aluɛɛl luɛɛl dïït, ku le rɔt looi, atiatia wëri, tiatia thiin yak tïŋ, atiatia bï rɔt looi ye thaa, alɔ ka bï kur awuɔ̈n nhïïm. Atiatia bï rɔt jɔr wëri, alɔ ka bï kur dïïr Jebel abï ke ya wuɔ̈r nhïïm. Ku ke pïu ke bï lɔ nɔ. Ke pïu ka bï wɛr ŋadï ë pinyic. A jäl piɔ̈u dït, jël wël panɔm cït man paan Junub Thudan. Ke jɔ yiëndë. Ke nɔŋ pïïr tɔ̈ thïn. So ke ka ka bï rɔt looi. Aluɛɛl luɛɛl, abï piɔ̈u, abï ke thei, abï ke thaac wëri, ku bïkë ë piny nɔm. Ë number one kënë. Ku ke ka bï löny kë, yakë lueel ke kur bï löny kë bï löny nɔ. Abï löny Madina yi. Abï löny Madina yi, so thuɔɔu abï dït yen ke ke kaar ba lueel. Ku kë yen Nhialic ë lueel buk ke nyic, especially mïth ke Israel. Kek acuk ke lɛ̈k kek, kek käkä. Acan thök ke piny nɔm, abï tɔ̈ kaam ë mïth ke Israel, ku jɔk, ku Nhialic. But yïn ku ɣɛn ëmënë, wɔ tɔ̈ thaa ë lëk, thaa ë lëk, lueel Bible. So wɔ ka ye kanitha. Ku thaada yen kënë. Ku thaadɛn ben wɔ Nhialic gam yen kënë. Thaadɛn ben wɔ cath biöŋ de Nhialic yen kënë. So piŋku ke wëlkä. Piŋku ke wëlkä. Ku gamku Nhialicda. Ku Nhialicda abï bɛ̈n, abï wɔ bï jɔr. Abï wɔk jɔr, aca piŋ ke luel ka bï kɔc bï jɔr. Anyic raan ëbɛ̈n aca piŋ, so aca bï bɛ lueel ɣɔn tɔ̈ ke ke thïn. abï bɛ̈n, abï kɔc bï jɔt. Nhialic de pan nhial ë piɔ̈u thök ë piny nɔm. Acï lɛ̈k wɔɔk ë buŋ Gɔ̈c, cï lɛ̈k wɔɔk ë buŋ Gɔ̈c, alueel ë lɛ yen, ë ke ŋadï, ë ke piɔ̈u ŋadï, acï lueel ë buŋ Gɔ̈c, alueel, Nhialic de pan nhial alueel cie piɔ̈u gɔ̈k. Acie piɔ̈u gɔ̈k në kë cïn mɛnh raan ca. Yen ke yen atɔ̈ buŋ Gɔ̈c cök dït ë 6. Buŋ Gɔ̈c. Loiku, buŋ Gɔ̈c. Ë buŋ Gɔ̈c. Cök dït. Buŋ Gɔ̈c cök dït ë 6. Cök thiin 6 agut cï 7. Ca tïŋ? Ë thoŋ, no, acuk tɔ̈ thoŋda. Cɔŋ ɛn tënë, anɔŋ lek thɛɛr, anɔŋ lek thɛɛr thoŋda. So, lueel tënë ku lueel go Yakoba ye piɔ̈u gɔ̈k në kë cïn raan bï cak në piny nɔm. Kë cɔk ye dhiau piɔ̈u, kënë tïŋ. So, aca yak lueel en, tɔ̈ Bible yic, ë lek thɛɛr de thoŋ Jiëëŋ. Nhialic de pan nhial, yen ka thöl en piny nɔm. Piny nɔm acï kɔn riɔ̈ɔ̈k ɣɔn pïu, ku ber mɛnh raan ber ba yen fursa, opportunity, ku ber päl kärɛcke, abï döŋ kɔc ke bɛ̈r, ke kɔc ke bɛ̈r ke abɛ bï kuet ku dhuk ke rɛɛc yic. Acïn dɛ bï Nhialic de pan nhial, acïn dɛ bï jɔ cu bɛ looi. Ke ye jäl lueel ku lueel man ë yen piny nɔm abï riɔ̈ɔ̈k, ku piny nɔm abï jɔt mɛnh raan cin. Can mɛnh raan yen ke muk piny nɔm man aca tïŋ agöör aloi ke ka ken ka. Can ë cï yen mɛnh raan ɣɔn Nhialic de pan nhial. Ye ŋa cï mɛnhde ca, or ye ŋa cï mɛnhde ke bäny tɔ̈ tënë man. Na ye melik, wuur ku ye melik, ke mɛnhde aye ŋadï, aye looi ku bï nyuɔ̈th kɔc ke piny nɔm, ku na ye miäk ke cɔl ye melik. Ku aye nyuɔ̈th ka bï ke looi ku ka cï ke bï looi. Aya wun raan kënë. Aye yiën kake. Nhialic de pan nhial ɣɔn ciɛk en mɛnh raan, ë cak mɛnh raan në piath de piɔ̈nde. Cak mɛnh raan ke mit piɔ̈u. Ku mɛnh raan acï yiën kë tɔ̈ kenë yen. Ka tɔ̈ kenë Nhialic acï ke yiën mɛnh raan. Ku nɔt, ku ka cie yen ëtök. Ë mɛnh raan acï yen bäny ë piny nɔm. Bäny ben ke ŋadï, cï ke yen authority. Aluel we ca ke yen bäny ŋö, läi nïïm. Ku diɛɛr. Ku ka wɛ̈ri. Acïn cï yen masulia cï yen mɛnh raan. Nɔŋ de cï Nhialic cï wuɔ̈c, cïn kë cï wuɔ̈c. Mɛnh raan ke kën masulia kën yen en, luɔi kën yen, ë bï mɛnh raan bï kum. Ë cie mafrud bï mɛnh raan kum. Go bɛ̈n bï ku mɛr kenë jɔk, ku këden cï mar kenë jɔk, ke yen ke kum ke piny agut cï man. Piny nɔm aluel ka kum jɔk. Ku jɔk ye ŋa? Cie mɛnh raan, cie mɛnh raan yak tïŋ man ke tɔ̈ thöny nɔm, nɔŋ de yak tïŋ thöny nɔm. Ë mɛnh raan ke tɔ̈ thöny nɔm. Ku ye ŋa mɛnh raan, ye ŋa jam mɛnh raan nɔm bï kek ka looi, a kek ke cawatin. Ka wut ke Bɛ̈nydït, ya dhuɔ̈k piny arëët kënë, but yen ke të tɔ̈ käŋ thïn. Akɔɔr bï kɔc bɛ̈n bei, kɔɔr bï kɔc bɛ̈n bei, ŋadï, ë luɔi rac yic. Jɔk atɔ̈ ke cï kum, ku jɔk akɔɔr bï luath wei, ku akɔɔr ba luath wei. Ayen ke kë yïn tïŋ, na ca jäl, ku luel cï be lui ka ke jɔk, ë ka yör yïn ku loi tɔŋ kenë yïn. Why? Because kɔɔr ba ke ka rɛy ken ke ba cath thïn. Ku Nhialic de pan nhial, akɔɔr ba bɛ̈n nɔŋ en ku ba ka piɛth looi. Kɛn ke difference tïŋ, kɛn ke kaam tïŋ, kaam yïn Nhialic, kɛn jɔk, kɛn ka ye jɔk ye ke looi, kɛn ke tïŋ. So wa wut ke Bɛ̈nydït, Nhialic de pan nhial yen ke wɔ tɔ̈u nhïïm arëët, jɔk ka kën wɔ tɔ̈u nhïïm. Acïn kë cïn jɔk wɔ tɔ̈u nhïïm, acan ben wɔ ya cool ë kakë jɔk keek, ku buk ya cool ke wɔ piŋ kakë jɔk. Wɔ cï thök ke wɔ cï thök thök. So, dɛ cï döŋ tënë, ajal lueel, acï Bible acï, so, ka ŋa röth ɣööc në ku acïn wɔ ke jam thïn, ku ke dïr bï röt looi piny nɔm acuk ke tïŋ. So, piny nɔm acï bï cuk jäl bɛ tɔ̈ ke piɛth. So, wët të wën cïn ke ka ke röt looi, aluel ago meleek, eh? Aluel ago meleek. Aku bänydït, ku acï bɛ̈ɛ̈ny, ku meriir, ku aluɛɛk ëbën, kenë kɔc lääu, gokï röt lɔ thiaan në ɣaar ku kuuric. Ca tïŋ, aluel acï lɔ kuuric, bï kɔc röt lɔ thiaan ë ke käkkä. Ka ŋa löny pan nhial, aluɛɛl luɛɛl në kɔc, piny ë cuɔl, ku ka ŋa rac. Luel agokï röt lɔ thiaan, ye tënou kë ben kɔc röt jäl lɔ thiaan thïn. Ku ka cuk piŋ në ke luel akur aake ɣööc. Aku piny, ku tuur aa röt ɣööc. Ku mɛnh raan aluel le thiaan. Yoku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc, wo kɔc cï Nhialic cï ke yiɛ̈n nyic. Acie thaa thiaan, ee ba bɛ̈n ënɔŋ Nhialic ëmanë. Bär ënɔŋ Nhialic ku thiëc, luel Nhialic, yïn ca gam, Yecu Kërtho, yïn ca gam ke yïn ye duluäŋdiɛ̈. Yïn ca gam ke yïn cï bɛ̈n piny nɔm ëtënë në guɔ̈p de raan. Yïn ca gam ke yïn cï dhiëëth ë dhuëny cɔl Mary, kën thɔ̈ny ke röör. Yïn ya gam ke yïn ye duluäŋdiɛ̈. Ku ye gam yï piɔ̈u. Ku yen acïï bï rɛɛc. Abï bɛ̈n, ku ka bï bï lɛ̈k ka ke Nhialic ëbɛ̈n. Bï bï lɛ̈k ka ke Nhialic, ku ka bï kony. Ku yïn bï la cieŋ kenë yen, ku yïn bï la kuum kenë yen. Piny nɔm jöt atɔ̈. Acuk piŋ ku wɔ bï la thïn, ë thaacden cïn bɛ̈n. Aluel piny jöt, ku pan nhial jöt, abï ke ca. Abï ke ca, ku yïn ku ɣɛn, wɔ bï la rëër thïn. Ku wɔ bï la rëër kenë Yecu. Ya köl acïn raan bï rɔt kɔɔr, köl abï liu, ku yï pɛɛi ke käkä abï liu. Can Yecu Kërtho, yen ka bï tɔ̈ ke ye ɣɛɛrda. Ee kënë ee pïïr piɛth. Pïïr piny nɔm ëtënë acïn kë tɔ̈ thïn. Kɔɔr buk dɔc jäl thïn. Ku dɔc ku bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Yen ke kë ya la dhuɔ̈k piny ëtëwënë, can na la Yecu Kërtho le bɛ̈n ku le kanitha diɛɛi ke bï jɔr. Ke bï jɔr. Ye Nhialicdu, ye piɔ̈ɔ̈ny ɣöndu. Ye Nhialicdu, ye lɛc nɔm ɣöndu. Ye ka ke Nhialic ye ke lueel, ye ke piŋ, ku ye cath thïn. Ku na nɔŋ ka ye bɛ̈n bï bï thɔ̈ɔ̈r kenë yïn, ë lɔŋ thïn ku lɔŋ bï, ke yïn ye Nhialic cɔɔl. Ku ye Bible kueen. Ke käkä atɔ̈, a nyic keek ya yak, ku ka nyic keek ë kɔc ë Nhialic luɔ̈i. Ku ka cie yïn tök. Ayök rɔt, kë nɔŋ kë tɛɛr kenë yïn, ku nɔŋ kë tɛɛr kenë yïn, ke Nhialic ë thiɔ̈k kenë yïn. Dunë jam ku luel lɛ Nhialic acï waan, akënë waan. Ke jɔk yen ka looi ke can ë cï tïŋ ke cï tiaam. So, yïn mɛnh ëbɛ̈n. Dunë piɔ̈u pɛ̈t, dunë piɔ̈u pɛ̈t. So, yen ëtënë, ajäl a jam ku luel athian wɔɔk, akur thian ke wɔɔk, ya thian ke wɔɔk, ënɔŋ yen man tɔ̈ thöc nɔm. Ca tïŋ? So, akɔc ke piny nɔm käkä, ku akɔc rɛc Nhialic, ku ka kɔc cï kɔɔr bï bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. But yïn ku ɣɛn, na daai ye köölë, ke raan cï Nhialic gam. Ku Nhialic de pan nhial abï ya lɔ ke juak wɔɔk. Acïn raan wɔɔk nɔŋ ke, acïn raan wɔɔk nɔŋ riɛɛr. Ee yen ëtök, yen Nhialic de pan nhial. Wa wut ke Bɛ̈nydït, buŋ nyuɔɔth, ee buŋ cï kum. Nɔŋ ka cï ke kum thïn, but Nhialic de pan nhial anɔŋ kɔc cï ke ya kony bï ke nyuɔɔth. Na nɔŋ kë cï rɔt piŋ ënɔŋ yïn, ke ke dik arëët. Can acï Nhialic de paan nhial acï lueel ku lueel ëlä, ë bu ya laar biic, bu ŋadï bu laar biic. So yen tënë, wɔk, wɔ cï bï ba la tueŋ arëët. Wɔ cï ba la tueŋ arëët, të ben wɔ jäl bɛ la gɔl thïn miäk, abï dhiac ke ya aduŋ dhetem. Aduŋ dhetem abï dhiac ke tɔ̈. Ku na cä aduŋ dhetem cï jäl thök, ke wɔ jäl lɔ, ë cɔl adök. Adök ë tɔ̈ panda ɣɔn, akuɔc kë ya nɔm dɔny määr yen. Adök ke nɔŋ tim ye cɔl rët. Wek kɔc wäär cï cieŋ paan ë Jiëŋ. Anɔŋ tim ɣer, ɣer, ɣer pak, aŋ nen ɣer pak. Ku tim kɔ̈k adur ciëër ke ke ye ŋadï këde ke ye brown. Ke tim ke anɔŋ ke thëëth bei ke ku, anɔŋ ke thëëth bei ke kɔ̈th. I remember ya cam ɣɔn na tek ku rokï, ku tïŋ, adök kati, ku lor ku löm këdun ku cam. Ë pac ku ke mit. Ku na nɔŋ këdun kɔɔr ba nueet, ke nueet yen. But dhaman acïn këdɛn yeku nueet, këdɛn yeku cam. Köl kɔ̈k ke lɔ bï ciɛ̈r alau luban. So yen adök, yen ka cïn ë kitam ë nueet yen. Yen ke të cïn Bible ë lueel thïn thoŋda. So, adöŋ ë dhetem, yen ke liu. Ku yen ka tɔ̈ wɔ thïn manë, ku adök ka ye dhorou. So na la bɛ̈n miäk ba bï wëët, mɔ̈k ke ka ke wenhïïm man adë, ke adök ke dhetem ake liu. Të thiin adöŋ dhetem an cï bï bɛ la thïn, aba jäl bɛ bï ciɛɛr miäk kenë week, ku na cï jäl thök, ke wɔ bï jäl lɔ adöŋ dhorou. Adöŋ dhorou, en ke të cïn Nhialic de paan nhial, cïn tɔŋ jäl gam kenë jɔk. Ku ka buk ja tïŋ ye kaŋö bï ke looi, ku ka bï röt looi piny nɔm. Ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th ɛn ku yïn wɔ cï bï tɔ̈ thïn. Wɔ cï bï tɔ̈ thïn. But apiɛth buk ke piŋ manë, ku ka piɛth bï mïth ke Israel bï ke piŋ. Mïth ke Israel ku piŋ ke keek manë ke wëlkä. Ku piŋ ke keek alɔ bï ke tääu ke piɔ̈ɔ̈th. Ë dɛ̈k areec cï raan bï bɛ̈n. Dɛ̈k areec ke ë nyinic. But ke kë reec. Acak a de yen Bible dɛn acï ja. A luel lek thɛɛr ke ka luel no, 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 acï ja. So ai ke ka loi röth tënë piny nɔm ku ë Nhialic de paan nhial en ka nyic en. So wa wut ke Bɛ̈nydït an cï bɛ la tueŋ, wa bï kɔc tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik, wɔk wa bï lɔ̈ŋ, wa bï wa nhïïm guɔ̈r piny. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ɣet nɔŋ yïn Baba, alɛɛc ka dhuɔ̈k yïn Baba në ye thaa. Ë thaa cïn wɔɔk miɛ̈th në wɛ̈t de pïïr, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, acïn raan wɔɔk nɔŋ ke nyic, ka alɛɛc ka dhuk yïn Baba. An läŋ bï ka wutkun cï bɛ̈n tënë, cï bɛ̈n bï wɛ̈t Nhialic bï piŋ Baba, yïn ka bï ke thiɔ̈ɔ̈ŋ. Cɔk ke jäl ke ke cï thiäŋ në ke ka cï ke piŋ ke Baba. Bï ciën ke lɔ këde gɔu raan nɔm. Ku bï ciën ke lɔ raan lɔ distract, bï ya ke käkä bï tɔ̈ ke nhïïm yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ku jɔl a wëlkun ca ke lɛ̈k wɔɔk në kanitha, bï tɔ̈ kenë keek Baba. Yïn ka bï ke kony, ku yïn ka bï ke wɔ kony wɔdhia, ku ba ke com wapiɔ̈ɔ̈th yïn Yakoba. Tɔ̈ wën keek Baba ye ke gël në ka ye kɔɔr bï kɔc nɔ̈k lɔ̈ŋ thïn ku lɔ̈ŋ bï. Gël bɛ̈iken yiic, yen ke dɔ̈ɔ̈r, yen ke ka thiɛɛi, ye ɣöötken Mary yïn Yakoba. Cɔk kɔc bec cɔk ke cä pial. Ku cɔk kɔc cï ke luaak në jɔk yïn Yakoba, ayïn ka bï ke cou. Cop keek ke kärɛckä Bɛ̈nydït. Can wɔɔk wëlku acuk lëu buk ke piŋ, ku acuk lëu buk ke nyic të cïn yïn, yïn Bɛ̈nydït. Yen yïn thiëcku Baba, kɔckun cï ya bɛ̈n bï piŋ ë wëlku, ee yïn ke bï keek. Ka ya ŋɔ̈ɔ̈th Baba, ke yïn bï ke wëlkä ba ke com në piɔ̈ɔ̈thken yiic, ku ba ke com apiɔ̈u ya, yïn Bɛ̈nydït. Ku buk jäl ke wɔ cï thiäŋ. Ku ba wɔ bɛ la gël, ba wɔ la biöök, abuk bɛ bï mat ë kööldun ca juiir, yïn Nhialic Awada. Ka yï piɔ̈u paandɛn ë Junub Baba. Paandɛn ë Junub alɛ̈ŋ wɔ, yïn Yakoba. Ca lueel buk ya lɔ̈ŋ ë bäny, ku buk ya lɔ̈ŋ në baai. Cïman ɣɔn ë Daniel, Daniel ë ye lɔ̈ŋ, ye lɔ̈ŋ ë Jerusalem, ku ke ye lɔ̈ŋ në kɔc. Päl wɔ kärɛc cï kuarkuɔ ke looi, Baba. Ku luɔi wɔ ke miit ke yï piɔ̈u ye thaa. Bɛ̈i wɔ biöŋdu yic. Paanda yen ë yic dɔ̈ɔ̈r. Nyaai ke kɔɔr bï dɔ̈ɔ̈r nyaai, ku ke kɔɔr bï dɔ̈ɔ̈r yɔ̈ɔ̈k paanda, Baba. Nyaai keek yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ë dɔ̈ɔ̈r ke thiëcku. Yen wɔɔk bäny piɛth. Bäny bï yï ya piŋ röt, ku yekë wɛ̈tdu looi, Baba. Ku bäny bï kɔcku bï ke ya safe, bï ya luɛɛk piɛth, Baba. Can bäny aya luɛɛk. Kac tɔ̈ piny nɔm bɛ̈n tënë, wa ya luɛɛk. Kac piɔ̈u në wɔɔk, kuɔny keek, Baba. Bï piny Junub bï muk apiɛth. Ku bï ke mal dïït ca yiɛ̈n wɔɔk Junub, bï Junubin bï ya mal ë raan ëbɛ̈n, ku cï bï ya mal ë kɔc diäk. Ka yï piɔ̈u, Baba. Cïn raan lëu bï paanda kony, ee yïn yïtök yïn Nhialic. Kony wɔɔk. Ë ka juëc loi röt tënë acuk ke kän yïn. Thok ke tɔŋ yok ke piŋ thïn acuk ke kän yïn. Cɔk kɔc kɔɔr tɔŋ dhuk ke nhïïm, Baba. Dhuɔ̈k ke nhïïm ë ɣɔ̈nken yiic. Ku yiɛ̈n keek dɔ̈ɔ̈r. Ku yiɛ̈n wɔ dɔ̈ɔ̈r wɔdhia. Ku yïn buk ya leec athɛɛr ku athɛɛr wadä. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Amin. Awut ke Bɛ̈nydït, wɔk wɔ bï jäl kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Deruka, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, nyan Bɛ̈nydït, yïn ca tïŋ ke yïn daai tëwën. Nhialic kenë yïn. Thank you. Apiɛth, bye bye.